Umrangso area an media korte atum aphan tame apor ateng ke nelitum nangchok athek apot nanglitum nangchetong athek apot nanglitum aphan tame akero piparpiklo. Lasi pini kopi pusi nelitum pherangke atum aphan chang nangkok mate press meet nangkok ma. Program the abang ke lahelo, the kopi pulo pulo tangte dak nelitum Binhum to Langkangtang an non kevang Chelang arni pen kedamtang an tame forest nangkepali aphan bor-i-olo. Lapen adunthu abang ke dak Luchin Malangso along hydro project labangso nangkebiji pu. Lasi nelitum rong kep rong phli si arat chingrumsi labangso hydro project lapen forest reserve abang ke nangkebi longlelo pu labangso aphuthak pensi pini kadokave rat rong kep chingrumsi nanglitum media hoi aphan ta nangchok aphan lapen kadokave rong kep agang bor sami nelitum along chetong nelo. Tangte nanglitum laso area along. Dak rong kekim lo, penang la jirding lo 1965 along pen nelitum rong kimlo la Binhum to Luchin Langso, Langkangtang laso dak kedo-an arat pen nelitum 1965 along pen nelitum rong chikim pon-iklo. Tangte nanglitum ladak kedo arat atum do-an sitame nanglitum along patta kedorep. Voters ta do lapen nelitum along voters badet ta nelitum along longle patta kedo. Hala patta pen. Patta kedorep kedi nanglitum kedo patta. Nelitum along patta lo. Lapen adunthu patta dolang, lapen nelitum along patta lo. Lapen laso forest reserve nangparloji pu laso aphrang pen 1982 aningkan si forest atum purpose reserve aphan nangkevang. Seta laso aphrang nelitum 1981 pen 1980 sami nelitum khei nangtubomlo lake. Halaso receive lo. Tangte latum nangke-survey bom. Nelitum aphan information nangpipe lapen nelitum aphan concern nangpipe rong asar atum aphan tame parjuje lapen dak sorkari gaonbura SGB atum abang kethom dak area along abang kethom SGB do latum aphan parjuje pen sala nelitum abang ke forest department atum sami council atum nangkoi pusi nelitum aphan angkrak nelitum birta chelong do. Te nanglitum la council asor aphan. Labang ke council aphan kipu nangji alamthe abang ke lalo je Karbi hian chinek ara cheholo re sami labang ke chokchelo athe. Ilitum Karbi hian tangte Karbi do nangji la council asor sami lapuson ilitum Karbi hian alongle along lapuson kopine hydro project nangkebi pote ko-ansi Karbi atum kelipsonji ma lapen forest area nangpar pote Karbi atum ko-ansi do thai doji ma la ta alangtum pacha chematha nangji. La alang kadokave council atum along kedo kechari sem la MAC, EM, MLA, MP atum sami chechini nangji, ladak ke reserve alongle kali, dak ke land and revenue atum sami nelitum mo pen ta neli paklangbomlo lata hala 1980 to 81 laso khei nangketu receive lo lata ho. Anke lapuson akhasi council atum sami lapuson pulo tangte alanglitum si council asor si ali kecho-enji ma pusi nelitum abang ke matha. Chok. CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan sami nelitum kerap kechongji abang ke lalo nelitum adim along abang labangso alongle abang ke nangpangjok pi nangji. Athe dak ke nelitum ke inglong arak atum si nelitum dam alang. Non thoi le long chenam nelitum ke nam un-elo. Lapen kedamji adim si ta avelo nelitum ke. Lapen ladak si nelitum aphan nangphri thubun pute nelitum konatlo kedamji. Lasi nelitum Tuliram Ronghang sir CEM aphan nelitum chonere abang ke la nelitum la ko-an ne laso area la non nangpar area abang ke nelitum aphan longle abang ke nangbipi ver nangji lake. La nelitum ke chonere ji ke. Nanglitum non tangte 600 above kedoji dak. Rong kep pen. Rong kep pen dei. Voters kedo. Pura lang sami nelitum rong kep arat sami nelitum isi resolution nelitum che-en do lapen nelitum la rong kep arat rong kep isi arat sami nelitum along la aridak sami nelitum chipi pon-elo kachesong ye kangthurji aphan nelitum along la anta approve do. Lapen isi hini abang ke alanglitum council asor chematha nangji abang ke lalo nelitum dak det lapu kali. Ilitum Karbi Anglong along penang an alongle kanahok dun do, penang an kasiksak dun do. Karbi Langpi Hydro Project along sami non het jong tame hur chodurlo. Lason Sainik School along tame dak Ronghan along sami, Inghan Aphuli along tame dak ta hur chodurlo. Lapuson solar project along hur chodurlo. Lapuson along tin alanglitum jongsi mo pen pu alangliphan chosang pu bong song pi, api apo atum jongsi abodnam chepaheng dak pada osomar atum kosonlo. Labang ke council asor chematha peme nangji. Lahi neli kipu abang ke MP Amarsing Tisso tame dak Singhason arat, Singhason angkang, lapen dak Langhin Homosi sami, MAC atum sami lapen MLA Bidya Sing Engleng sami alangli chini nangji dak. Komat atum si kedo ma alangtum chini vek nangji. Athe Karbi atum si kedo, inglong aso si kedo. Latum aphan tung kephun, latum aphan konane toirup konasi dam alang. Lalo pulo tangte alanglitum si council asor si directly abang ke alanglitum tangka mahai Ambani, Adani atum aphan longle chojordetlo pusi nelitum abang jongdetlo. Ladak arat do-an sami. Alanglitum company aphan longle kejor, aphong aphong longle jorlo. Non ta ladak ta nelitum alongle ichet vet lapen nelitum alongle kethe ota kali. Rong ni, rong thom, rong pho, rong throk pen alongle ta chira dim si ako along jor pithulang pon te lake Karbi aphan kachi-oinai pusi nelitum pen jongnam nangkok pu council asor aphan ta. Lasi nelitum along rong asor tame penang an do, Alanglitum sitame Rongkep arong asar sitame do-etlo. Alanglitum sitame kopine rong asar atum sitame chepaklang do, alanglitum sitame lam chethan tame, la ilitum kesung ipho alam ke. Neli men ke Rukasen Phangcho, neli Kangbura Phangcho arong pen si a-representative lo. Lasi lapente neli as a student organization, KSYC, labangso organization on behalf of laso organization amen pen si pini dang chetongdunlo. Lasi neli kipu damji, kejong damji kangtung abang ke lalo, jasemet Upper Salabor, Binhum lapente Upper Korkanthi, la region kethom along angbong, la Upper Korkanthi longle di laso angbong along chiri 1395 achiri itum council asor hydro project electric company aphan chojordet pusi nelitum tumi birta chelongdunlo. Lasi labangso joijoi pen keklem, lason rat Karbi akhei inglong aso aphan kebersit, keber lason jakongpi pen keklemji pu ke nelitum manthu neta chedondun thekthe lapen kroi thekthe. Lasi neli non labangso media hoi pen kapachini kangtung abang ke lalo. Itum council kachari atum, jasemet itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang labangso a-project nanglitum klemtanglo, klemtanglo, bonsitame labangso a-project abang ke ladak ke totally nelitum ke accept thekthe lapen nangtum prapjin pen che-withdraw nangji pusi nelitum kadokave rat hoi pen tame labang kachesong labang ke tumi pensi nelitum kechenglo. Lasi jongsi labangso a-project jongsi withdraw dre pulo tangte Karbi Anglong akangpi nelitum kachesong amede abang ke lake ko-an nong kethurji ne aporsi chinipo. Jongsi nangtum withdraw dre pulo tangte labang ke nelitum jongdam nangkokpo, je nanglitum Karbi hijan, inglong aso hijan aphan kachelangret, kachelangrem, kachelangrok akam si nangtum keklemlo pu abangsi neli jongdam nangtum. Athe la region kethom nelitum kedo ke dak ke Bongo Sena, Bihari, Bengali lo kedo kali. Kadokave nelitum rong ko-an, rong 12 kedo arat nelitum ke Karbi angse, lapen te inglong aso angse. Nelitum ladak kedo prong arat nelitum keplang-o, sakuri kedo, service kedo pule nelitum kedo kali. Ado ala arong tin atum ta nelitum chetheklongrep kai pho rum inglong arlong athak kedo prong arat angse nelitum. Nelitum jongsi labangso adim pen kedam nangji pute konatlo nelitum non kedam lang ke. Dei, jongsi nangli labangso project jongsi kebiji kangtung, akaprek a-development a-project jongsi nangli kebi kangtung pulo tangte, ilitum Karbi Anglong along PGR, VGR alongle ta do, Uttar Borbil along, Kheroni along, labangso alongle si nangtum hadak eviction si paphrang nangji ke. Kopi apotlo la inglong aso Karbi atum kedo theklor alongle le nangtum eviction ba kaprek a-project nangkedengji aphan mang-e mon-e titilo. Non tame nelitum kedo prong arat aphan nangkachingki nangkachingvai avepin pensi labangso alongle kejor chonghudet pusi nelitum tumi khobor chelongdun. Tumi jongsi nelitum labangso khobor chelongdunde pu asonte pini lone penap lone nelitum pe chepar puhok, iri chepar puhok kedam nangji. Jongsi nangli jongsi Karbi arat, Karbi aso, Karbak aso aphan kachinghon do, lapu tangte labangso project abang ke nelitum rong 11, 12 arong arat tame nelitum ke kachiningriji ke lalo, labangso project che-withdraw vek nangji, lapente nelitum aphan compensation amen pen, development amen pen nangbairi. Nelitum compromise kedamji aphan ke nelitum ke mantu neta emang imun ta heman me lalo. Nelitum aphan development amen pen, compensation amen pen nangbairi, lapente kaprek jakong horang pen tame nelitum aphan nangther nanghapri. Nelitum nangkaphereji atum kali. Nelitum rong ni rong thom lapudet kali ladak. Karbi nelitum dukvok dei, thekthedet rere setame Karbi a-ok avi, Karbi aning angthin nelitum do. Nelitum nang kachesong tumi pen kechenglo, labangso kachesong ke nelitum chunchetik, abang ke nelitum ke sangselo. Je nelitum amutpi alamlo, compensation amen pen nelitum nangther nanghapri, development amen pen nangbairi, lapente jakong kangtang, risim kangtang lahai kopine dei jakong langno amen pen nelitum aphan nangtherri nanghapri, amutpi alam ke lahenlo. Nelitum dak kedo prong arat atum ke labangso project ke nangne, nelitum ha phisar phusar adin pen kedo prong labangso alongle si nelitum longle si kechelong nangji akenangsot. Compromise tangho, nane compensation tangho, labang ke nelitum nangchetong thekthe, nangchetong thekthe lake. Lahenlo. Nelitum kachesong along jongsi nelitum Karbi aso, Karbak aso, dei inglong aso aphan jongsi nangpasungdet lapu tangte adai ke lake council asor si che-en nangpo. Athe Karbi Anglong along ke council atum si ahemphu lo ke. Jongsi council atum ahemphu jongsi la-an ta risk che-en un-e pulo tangte council kangni kopilo le kedo lang ke. Dei, monit atum ke edon hem chobochelo pulo tangte api apo si dolo. Dei, asomar aphan kechelang nangji ke api apo lo ke. Lason thakthaksi Karbi Anglong arat aphan kachelang nangji ke council kachari atum henlo. Ilitum ke matha damlo pulo tangte, alangtum si matha nangpo je neli netum dak Karbi arat an ke alanglitum aso asu dei, lasonsi matha nangpo. Lasi alangtum chematha nangji je ne labangso alongle kejor ke alangtum chetherak nangji. Ne anvansi ne bang aphan kechejor. Dei, ne sup, ne somar, ne su aphansi ne kejor pu bangsi alang council asor si matha dam nangji. Longle le kejor kali. Karbi arat aso, Karbi aso aphansi kejor. Neli kipu damji alam ke lahenlo. Rong asar lo, neli a-issue basar lo, rong asar ateng lo, rong asar abang ke ok memedet ningje un-edet lo, lasi neli aphansi nangle ningje dun lo pusi neli ningje lo, lasi pini nanglitum media bitung atum aphan nelitum nangchopha ateng pen nangtum dak la-an inglong alok botor pen lang lote botor ta pini meme sitame la-an angbong pen nangtum nangchikiduk pen kevang apot pen nangtum aphan nangkerek lo. Lasi nelitum pini laso press meet pi apotsi nelitum do nangkok ma, tangte lahenlo. Non het jong neli phrang pu Ronghang sangho alangli kethan ason thaksi neli ta lason klai kachidun lason lo, lason thot lo. Mane ladak nelitum Binhum to Luchinlangso pen halang kangtang an forest riyap nangbiji pu alam lo, nelitum office sitame chedamlo, revenue office ta, nelitum circle office ta langdam, hadak ta charjudamlo, anke latum tame nelitum aphan nangthan dunlo. Je nangtum along ke forest riyap nang-aparloji aphansi non vangbomlo, si inquiry vangbomlo pu alam lo, lasi nelitum ta kedamtang patumi arni lo nelitum si ladak Binhum to Luchinlangso, Langkangtang to amonit nelitum kadokave rong kep amonit chingrumsi isi decision che-enlo. Je laso forest riyap abang ke pabilong nangne si nelitum pen chingvai ponlo. Lapen hini a-decision nelitum che-en pon thulo, ladak hydro project nangbiji. An labangso hydro project nangbiji pulote ladak ko-ansi nelitum kelongji ma lapen kaluksanji ma, lahai alam nelitum ardi chingki chingvaisi, mane itum akelos thetali pu chinisi nelitum last tame che-withdraw nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council itum chinghon nai CEM sir aphan sitame labangso project abang ke, hydro project abang ke, dak pen abang ke che-withdraw nangji pusi nelitum ladak arat atum abang ke ningje ponlo. Jongsi labangso. Jongsi alangtum nangbi bor-idet pusi nelitum kaprek step sitame kachesong abang ke nelitum ingtontelo, nelitum kechenglo, patumi arni pen nelitum chenglo, chingki chingvai ponbomlo, lasi pini abang nangtum media korte aphan nangchohanglo, lasi nelitum kaprek step tame nelitum dengpon nangkok pu kachesong abang ke ingtontelo. Kali nelitum abang ladak abang ke labangso hydro project abang ke nangbi longle. Athe ladak nelitum longle kanahok thetang. Athe ladak 1395 bighas abang ke alangtum kaparlo pon do. Lote 1395 bighas along ke nelitum ko-anlo kanahok ke. Sila nelitum kadokave Karbi Anglong arat atum ta chini. Longle koson an pensi nelitum kanahok dam ma ladak. Lasi nelitum abang ke labang ai koi thekthelo pusi ladak arat atum abang ke ningje ponlo. Abang ke nelitum ke Langhin homosti ta kapuri dolo lapen Singhason homosti ta kapuri dolo. Homosti hini do. Duprong rong kep arat atum abang ke nelitum ke laso project ta nangne, ako forest ta nangne, nelitum lapu-ansi dobom, chobom, klembom. Ako lahai jongsi nangkerai thudet, nangpipidet pulote nelitum mo osomar akai akai ke konatsi nelitum kedo lang ma, kecho lang ma. Nelitum dak helo nihit longle, dak helo inglong arit, dak helo hem arit, nelitum ke kat athai ta avelo. Nelitum kat neli adim lo, nahok ta kat avelo, dak lo nelitum ke. Ako lavet ke nelitum ke nangne, nangpi nangne, lalo ke adim chak thekthe nelitum ke. Chong so.